Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán acá gorí kiyal gorí fúno. Duniyai hoóde híyan akérator mukabalar mazé hottór añcá sit onorá ekká gorí saibá né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor forman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar kosóm háiyore hoór, duniyai hoóde híyan akérator mukabalar mazé endilla. Uggúa maincé zodi cáigoror mazé nizor uggúa angul burai tulé dóite gile, é oolor matá ibár mazé hottóran faní uçíbo, ek fúça óito dui fúça. Cáigoror mazé faní hodún táibo? Bicí. Akérator háyat hoóde híyan cáigoror mazé zedún faní asé, yíanor mesal. Duniyar háyat hoóde híyan oolor matát ek fúça dui fúça faní uiththé dé, yíanor mesal. É oolor matár faní loi cáigoror faní loi aró bicí bec kom mukabalar mazé. Akérator háyat hoóde híyan bicí lamba háyat óibo, duniyar háyat hoóde híyan bicí baiththá háyat óibo. Étolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar kosóm háiyore buzáiyore manúic ókkolore buzádde, duniyai hoóde bicí baiththá háyat. É baiththá háyatore, duniyar háyat yíanore aññí ar one dami banaiyóre akérator lamba háyatore cánti faibolla beggúnore kobul gorílo. Cesta gorír manúic ókkol bálair torof aibólla, ar oneyó cúzuk gorí don. Añár cenel ore onora subscribe goríbolla honóttu no foráiyon. Dini video ókkol onora fat tákiban.